Já, þið sigur í Mjólkurbikarnum í kvöld. Þið eru komin núna í fjarlæga úrslit og þau eru bara að vinna eitt leik til að komast í úrslitaleikinn. Hvernig fannst þið frammistaðan? Heilt yfir fannst mér frammistaðan góð. Mér fannst við mun betra lið í fyrri hálfleik, fyrir utan kannski fyrstu mínúturnar. Við byrjuðum pínu sloppy. En náðum fljótlega tökum á leiknum og fannst aldrei spurning eftir það í rauninni. Seinni hálfleikur byrjaði ágætlega en það er eiga svo upplaup og fá úr því víti, þannig að við hleypum svolítið inn í leikinn. Og eftir það voru Þróttararnir svolítið grimmir á okkur, pressuðu okkur vel og svona hleyptu okkur illa út á völlinn. Þannig að við áttum alveg í erfiðleikum, góðan tíma í leiknum að komast út úr því. En gríðarlegur karakter hjá stelpunum að skora þriðja markið og klára leikinn með þeim hætti. Hvernig lögðu þið svona leikinn upp? Kannski bara svolítið svipað og oftast. Við reynum að spila okkar leik þó að við tvistum eitthvað aðeins út frá mótherjunum þá erum við alltaf með svolítið svipaðar áherslur. Eins og komst inn á áðan þá fáið þið mark á okkur snemma í seinni hálfleiknum segi ég. Óttaðist einhvern tímann að tapa fórustinni niður? Aldrei rólegur þegar það er eins marks fórust að og þær voru bara að standa sig vel Þróttararnir, þannig að auðvitað hefði ég áhyggjur á þeim tíma og það mátti ekkert út að bera. Þær eru klókar og þær eru mjög öflugar fram á við Þróttararliðið, þannig að sjálfsögðu hafði ég áhyggjur. Heiðdís fer meidd út af velli eftir rúmar 11 mínútur. Hvað getur þú sagt mér hvað gerist og hver er staðan á henni? Já, staðan á henni er ekki nógu góð. Hún tóknar illa aftan í læri, er að spretta hann tilbaka og ætlar að senda og svona, já, hún tóknar frekar illa aftan í læri, þannig að það verður einhver tími. Næsti leikur gegn Þrótti aftur. Hversu erfitt er að spila gegn liðin svo Þrótti? Kannski 2 leiki í röð til dæmis? Það er bara alltaf erfitt að spila móti lið eins og Þrótti. Þróttur er bara gott lið, vel skipulagt hjá Nick og eins og ég sagði áðan, gríðarlega hættulegar fram á við. Þannig að það verður hörkuleikur, mjög erfiður leikur og við þurfum að nýta tíma núna milli leikjanna eins vel og við getum til þess að safna kröftum og púsla saman öflugu liði því að við viljum auðvitað fylgja þess eftir. Heldur betur, takk fyrir.